Batata na bamama, baleki ya munu, bayaya, bampangi ya munu ya le Congo, bamama ya munu, munu mwana ya beno, beto bana ya beno, ke na kunwanina mambu ya bwala. Na bilumbu kulutaka, beto kudilaka, beto kubokilaka, ke beno kubasika na kati ya mabundu yina me kuchoisir, bamabundu yina me kusola Nzambi muntu, Nzambi Sassou Nguesso, Nkadi a Mpemba, mutantu, mukuyu, yina me kunata mfwilulu, bidilu, manyongo, nsatu na kati ya bamakanda kuna na Congo. Bamabundu nyonso ya Congo ke na kusala kintwadi na mutantu mukuyu, ba ke na kulalisa bana ya Nzambi bapongi ya mingi. Bidilu me kukota, bana ke na kufwa, balopitalo ke ya kukangama. Mbongo ya lufuta ya muntu yina yandi me kusala na kutukuta ya yandi, ba ke na kufuta ve. Batata ya beto, ba retraités, me kusala, me kutula mbongo ya bawu kuna na luyalu. Nkadi a Mpemba mutantu mukuyu, bambazi ya yandi me kubaka mbongo, ba me kudia mbongo nyonso wo. Batata ke na kudila, ba ke na kuyenga-yenga, ba ke kwenda na diboko ya bakala, na diboko ya kento, ata muntu na kusalusa bawu asiki mpia. Mingi ke na kufwa kuna na balopitalo. Bamakanda ke na kudila. Bamama ke na kulemana kudikisa babana ya bawu. Ba ke na kulemana kufidisa babana na likole ya mbote, balikole me kukangama. Balikole yina ke ya kufunguka, bana ke ya kuvanda na ntoto. Likole ya kumwangana, mvula ke kuduma, banzasi ke kubula, maza ke na kukota na kati ya balikole, kaka mpasi na mpasi. Balopitalo ke ya kukangama. Bantu ke na kufwa mutindu banzinzi, mutindu bampuku, kuna na balopitalo nyonso ya Congo. Kiadi me kota mingi. Banzila ke na kupasuka. Ba me kubaka mbongo, ba me kuvuna bana ya Congo, ke ba ke kutunga banzila, ba ke kusala mabulu na kunata bamaza, na kulosa bamaza kuna na le fleuve. Banzila yina ba kusalaka vanda kaka banzila ya luvunu, mbongo na kati ya bapoche ya bawu wo. Mpasi mingi me kukota na Congo. Mbongo ya bwala, 14 000 milliards. Samu mu kuzaba ve kutuba 14 000 milliards na Kikongo. Bampangi ya Kikongo lenda kutuba yawu kwandi. Ba me kuyiba, ba me kutula na bapoche ya bawu. Mbongo ya bwala nyonso ke na kati ya bapoko ya bawu, na kati ya bapokete, bapoche ya bawu. Bamapangu ya bakompani ya luyalu yina ba kukangaka na kuyiba mbongo. Ba me kukabula bamapangu yina bawu na bawu. Kuna na Brazzaville, kuna na Pointe-Noire, na Dolisie na Nkayi, bamapangu ya nzila, ya kompani ya nzila, mashini me kuma ya bawu. Bawu na bawu me kubaka yawu. Ba me kutula bana ya Congo nyonso na kati ya bumputu. Beto me kuma babola ya bawu. Ba ke na kusukula beto mutindu kinkuti nge ke na kusukula. Na savon yina beto me kubokila savon ya bankabi. Ba ke na kudiata beto. Beto me kuma mutindu bantu ya nzenza na kati ya bwala ya beto mosi. Yandi Nkadi a Mpemba mutantu mukuyu ke na kubina, ke na kusepela na bambazi ya yandi. Ba ke na kuseka beto. Nge vanda mupelo, musioni, na dibundu ya bangunza ya bakimbanguiste kuna mpe. Bawu nyonso bamabundu ya binzambi-nzambi, bawu nyonso ke na kusepela Nzambi muntu, Nkadi a Mpemba mutantu mukuyu, Sassou Nguesso. Ni kuna Nzambi ya lulendo me kwiza kulwengisa. Me tuba na beto, oh, nge Pongi, tuba yawu. Ba kubasika na mabundu. Beto vandi kutuba yawu na lumputu, l'église exit. Beno kubasika na mabundu, beno kwenda kusambila Nzambi na bayinzo ya beno, Tata Nzambi ke kuwilaka. Mutindu Biblia me tuba, kisika yina bantu zole me kuvukana na nkumbu ya munu, mu kele na kati-kati ya bawu. Beto me tuba beno kubasika na mabundu. Mais ba Congolais na kuwa beto asiki mbia. Beto ni kuzaba ve wapi mutindu beto ni na kutuba diaka na bantu ya beto, bana ya Kongo. Beto me tuba na batata: Beno basika na kati ya ba bar. Beno kunwa ve diaka malafu. Nkadi a mpemba, matantu Mukuyu na bambazi ya yandi me kusala mayele ya bawu. Ntalu ya bière, ba me kutula yawu, me kuma ntalu ya fioti kaka. Ba bière tatu me kukuma 100. Ba madia me kuma ntalu. Ba ke na kufuta ba bantu yina ke kusala ve. Mais bantu ke na kuzwa façon ya kusumba bière, samu ti ya kele na ntalu ya fioti kaka. Samu na kulalisa beno bapongi, ba me kunata ba miziki ya bwala, mutindu ba muntuta. Na kulalisa beno bapongi. Beto me tuba na beno, beno kubasika na kati ya ba bar. Samu ti beno kufungula meso, beno kutelama. Bana ya Kongo na kuwa beto asiki mpia. Ok, yina vandaka ndinga ya Tata Nzambi, ndinga ya Tata Nzambi. Tata Nzambi me tuba ti: Oh, Pongi, nyonso tu nge bandi kutuba, munu Nzambi ya lulendo ke kulakisa bana ya Kongo ti mu kele Nzambi. Yandi me kunata kimbevo yina ke na kuzungudila inza ya mvimba, yina ba ke na kubokila coronavirus. Yandi me kutuba ti ni na kimbevo yina mu ke kulakisa bana ya Kongo ti ni luyalu ya bawu mosi yina ba ke na kuna kusikimisa ke kubaka misiku yina na kubasisa bawu na kati ya mabundu, na kubasisa bawu na kati ya ba bar kuna, na kubasisa bawu na banzila nyonso ya bantete konso ya imbi yina ke na kusala ti bawu na kutala lumière ya Tata Nzambi. Yina nyonso ke na kutula tombe na kati ya bawu. Coronavirus me kukwiza, me kubanda kubula inza ya mvimba nyonso. Bainza nyonso tu ya Mputu, babwala ya Mputu, babwala nyonso ya nene, kini ya ke na mayela, me kubaka bamisiku ya nene. Ba me kutuba ti, oh, faut beto kukanga bandilu ya beto na babwala nyonso. Ba me kukanga bandilu ya bawu. Ba avion na kubwa diaka kuna siki ndia. Mais bawu ti bantu ya luyalu ya muyibi ya luvunu, ntangu nyonso ba ke kuyiba mbongo ya bwala, bawu kukwenda kusosa lusalusu na babimbevo ya bawu ni na bainza ya Mputu. Bawu na kwenda diaka na bainza ya Mputu asiki mpia. Samu na inki? Samu ti bainza ya Mputu me kukanga bandilu ya bawu. Ba avion na kwiza kubwa diaka kuna ve. Nzambi ya lulendo me tuba ti, mu ke kukangisa bawu na kati ya mutambu, na kuna na Kongo. Yina bawu mosi me kukangisa bana ya Kongo na kati ya mutambu. Yina ba me kulemana kutunga balopitalu, kupesa bana ya Kongo lusalusu ya mbote, mu ke kwenda kukanga bawu kuna na kati ya Kongo. Bawu mosi bantu ya luyalu, Mwamba, muntu mbazi ya Sassou, me kubaka misiku, me kutuba ti, oh, bamabundu nyonso vanda ya kukangama, bamabundu nyonso vanda ya kukangama. Ni yina Mwamba me kutuba. Ni yina mu ke na kunata beno na lulendo ya Tata Nzambi, na kutuba na beno ti, oh, batata na bamama, ntangu yina beto kwiza kutubila beno bamambu, beno kutala ya kaka ya mpamba, mais beno kutala yawu na dizulu, na kimpeve. Mwamba me kubaka misiku, bawu na yandi mosi nkadi ya mpemba. Bamabundu nyonso vanda ya kukangama, bamabundu me kukangama kuna na Kongo, na misiku ya bawu. Ni kuna diambu ya ntete yina zani kulomba beno me commencer kusalama. Église exit, bamabundu me kukangama. Beno bana ya Kongo, beno ke kubanda na kusambila na kati ya bainzo ya beno, na kati ya bainzo ya beno. Lulendo ya Tata Nzambi, si beno kumanga kuwilila yawu na muntu ya yandi, yina yandi me kufidisa. Nzambi ke kusosa banzila yina yandi ke kuzungila beno na kusadisa mambu ya yandi, luzolo ya yandi. Yawu yina me kusalama. Mwamba me kubaka diaka musiku ya nkaka, yandi me tuba ti, oh, babisika nyonso ke kutekisaka bamalafu, ya vanda ba bar ya ntangu, ba bar ya mpimpa, nyonso tu yina faut yawu kukangama. Nzambi ya lulendo me kuluta diaka na nzila ya luyalu yina ke na kutadisa bana ya Kongo mpasi, na kubaka misiku yina na kusadisa luzolo ya yandi. Ba bar kuna na Kongo me kukangama. Ba boîte kuna, ba bar ya mpimpa mpe kuna mpe me kukangama. Ba mabundu kuna mpe me kukangama. Ba me kutuba ti ya ke kusalama kaka na bilumbu 13. Ba bilumbu 13, hein? 30. 30. Donc 30 jours. Mais Nzambi ya lulendo me tuba na beno, oh! Yina ni ngoni kulakisa beno ti ni ntangu yina beno kukubana kubasika na kati ya mpasi, na kati ya kiasi ya mutandu, kiasi ya mutantu. Mwamba yandi yina me kubaka, me kutuba ti babantu mingi lenda kukutana vana diaka kintwadi ve. Ba mabinu yina ke na kunata beno na kati ya kimpimpa, nyonso tu yina ke kusalama diaka ve. Nzambi ya lulendo yandi mosi me kukwiza na kimbevo yina me kwiza kunata, yandi me kusadila diaka ni luyalu yina na kubaka misiku yina, samu na kupousser bana ya Kongo na kukubama, na kubasika na kati ya lupangu ya Nkadi a Mpemba Mutantu Mukuyu. Batata na bamama, inki diaka nge ke na kusosa? Toma vandi kutuba ti, oh, munu faut mu kutala na meso ya munu na kundima. Nge me kutala yawu. Si nge vandaka Toma, nge me kutala yawu. Ba mabundu me kukangama kuna na Kongo. Nzambi ya lulendo me kuzonza ti ya kukangama, ya me kukangama. Ntangu yina yandi vandi kutumisa bana ya yandi na kutubila beno, beno na kuwa si kimpia, mais yandi me kulutila na nzila ya nkaka, yandi me kunata kimbevo, coronavirus, nyonso me kukangama. Ba bar ya mpimpa na ya ntangu, kuna mpe me kukangama. Nge me kutala yawu na meso ya nge. Bayina vandi kuyiba mbongo ya Kongo na kwenda kusalisa nzutu ya bawu na Mputu, ba lenda kukwenda kuna diaka ve. Nzambi me tuba mu ke kukanga bawu na kati ya mutambu yina ba vandi kukanga bana ya munu na kati. Bawu na kwenda na Mputu, asi kimpia. Kimbevo me kutatamana na kubula ni na bawu mosi kuna. Ba ke na kutuba na beto que Nkadi a Mpemba Mutantu Mukuyu, peut-être yandi mosi mpe ke ya kuzwa yawu. Bambazi ya yandi mpe, peut-être bawu mosi mpe ya kuzwa yawu. Nzambi ya lulendo me kubanda na bawu. Na bawu yina ke na kutalisa bana ya Kongo mpasi. Ni kuna mu ke na kutuba batata na bamama. Bilumbu me kulunga. Ya kuvanda bilumbu 30, ya kuvanda bilumbu kayikwa, tatamana na kuvanda na inzo, na kukuba na kulibérer Kongo. Mukanda yina beto bana ya beno kusonikaka, yina beto me bokila na lumputu manifeste, ya ke buku ya kubasisa Kongo na kati ya mpasi, bana ya beno me kutula yawu kuna, na bilumbu ke kukwisa. Beto ke tuba na beno, yinki beno ke kusala na kubasisa Kongo na kati ya mpasi. Beto tubaka na Nkadi a Mpemba Mutantu Mukuyu que mvula yayi ya 2020, ya kele mvula ya kubasisa Kongo na kati ya mpasi. Bana ya Kongo, beno kutala wonga ve, beno kukubama na kuyamba lusalusu ya Kongo. Beto ke kubasika na kati ya bumputu, beto ke kubasika na kati ya kiasi ya mutantu, beto ke kubasisa na kunungisa Kongo. Bana ya Kongo ke kudiata kintwadi na kintwadi, na kati ya kiese, na kati ya yenge, na kati ya kiminu, na kutunga Kongo yina mutantu me kuyala kuna bamvula 40. 40. Donc plus de 40 ans, mutantu me kuyala. Ya me kuma Nzambi me kutuba na beno que mu ke kukwiza na kimbevo na kubasisa Kongo na kati ya mpasi. Nge tata, mama, ntwenya, kuwa ndinga mutindu Nzambi ke kusalaka. Nge ke na kusosa diaka inki? Nge sosa kutala Yesu ke na kukulumuka na dizulu. Yesu me kulakisa nge babidimbu. Ya kele babidimbu Yesu ke na kulakisa nge, Nzambi ya lulendo ke na kulakisa nge, Mpeve ya longo ke na kulakisa nge, tala bidimbu. Yayi kele bidimbu yina ya kubasisa Kongo na kati ya mpasi. Beno zaba kuna na Ngipiti, ntangu Nzambi vandi kulwengisa Mose Nzambi vandi kulakisa babidimbu ya yandi. Yina na lumputu beto vandi kubokila ba fléau. Yandi me kutuba ti, ah, mu ke kunata mupepe ya munu, mbazi ya munu ya lufwa ke kubaka mwana yina kubutamaka ya ntete kuna na mbanza ya Ngipiti. Ya vanda mwana ya ntete ya kibulu, mwana ya ntete ya kimuntu, mbazi ya munu ya lufwa ke kubaka bawu. Nzambi lakisaka bidimbu, ya me tuba ti, oh, maza yina mu ke kutula ya ke kuma menga. Nzambi me sala bidimbu ya yandi. Bantu me kutala. Ya me kuma ntangu mpe Nzambi me tuba ti, oh, mu filisaka beno bana ya munu, vandi kulwengisa beno bilumbu nyonso, ke ba ke kusonika buku. Ba ke kutula mutindu ba ke kubasisa Kongo na kati ya mpasi. Bana ya Kongo me kuvanda kintwadi, ba me kusonika buku yina, buku beno me kutala yawu. Nzambi me kutuba ti, mu ke kufilisa bana ya munu ke kwiza kutubila beno, beno kubasika na kati ya mabundu, na kati ya ba bar, beno kunwa malafu ve, samu beno kukubama na kulibérer Kongo. Beno vandi kuwa ve, mais Nzambi me kwiza kusala yawu na mayele ya yandi na kunata kimbevo yina ba ke bokila coronavirus, et luyalu ya nkadi ya mpemba yandi mosi mutantu mukuyu me kubaka misiku yina, beno me kutala yawu. Bidimbu ya Tata Nzambi, Nzambi kele Nzambi ya zola, Nzambi ya yenge. Yina vandi kubumba bana ya Ngipiti. Yina Pharaon vandi kulanda bawu. Nzambi me kubasisa tiya na kati-kati. Pharaon na bambulumbulu ya yandi na kusimba bana ya Ngipiti, bana ya Isaeli kuna na Ngipiti, ya siki mpia. Nzambi me kufungula maza na kubasisa bana ya Isaeli kuna na Ngipiti. Pharaon me kusala yintu ngolo. Mose, mutindu Nzambi vandi kulwengisa yandi, me kulenda kulomba na Nzambi sadisa. Nzambi me kunata Pharaon na bambulumbulu ya yandi na kati ya nyamba ya maza. Batata na bamama, bidimbu ya Nzambi ya longo me kumonana, kimbevo me kukwiza kuna na Kongo, kimbevo me banda kubula bawu mosi kuna na mantwala. Nzambi me lakisa bidimbu ya yandi, mutindu vandi kutubila beto église Exit, bawu mosi me baka misiku na kukubisa beno na kubasika na kati ya mabundu. Bawu mosi me baka misiku na kubasisa beno na kati ya kunwa malafu. Ba bar me kukangama. Yina kele bidimbu ya Tata Nzambi. Nzambi me kutuba ti, yina beno me kubanda yawu, beno kutatamana tii kote nkadi ya mpemba na bambazi ya yandi ke kubwa. Na buku yina babana ya munu me kusonika, mu ke kunata beno na kubasisa beno na kati ya bumputu, na kati ya mutambu ya mutantu. Si nge sala diaka ntembe, samu ti nge me kundima kuvanda kuna na Ngipiti ya Pharaon, nge ke kutatamana na kati ya bumputu. Nzambi ke kutuba ti mu kulwengisaka beno, mu me kupesa beno nyonso, mu me kuzonza, mu me kulakisa beno bidimbu, beno na kuwa siki mpia, munu Nzambi ke kupesa beno mungongo, beno kudilila diaka Tata Nzambi ve. Batata na bamama, yayi kele diambu ya nene, diambu ya kimpeve. Beto kukula na kimpeve. Beto basisa Kongo na kati ya mpasi. Na bilumbu ke kukwiza, bana nyonso ya le Congo, bayina nyonso yina beto ke bokilaka diaspora, bayina ke na kunwanina Kongo, ke kuvanda kintwadi, ba ke kutuba na beno inki beno ke kusala na kubasisa Kongo. Nkadi ya mpemba, mvula yayi ke kubwa. Beto kukubama na kunata Kongo na nzila ya mbote. Beno kuvanda na boma ve. Beno salila kaka misiku yina beto ke na kutubila beno. Samu na kimbevo yayi me kukwiza, beno kubumba babana ya beno na bayinzo. Beno kutatamana kusukula maboko bien. Beno kukwenda ve mingi na kote yina babantu ke kuvandaka mingi. Beno kuvanda mingi na bayinzo ya beno, na kati ya bamakanda ya beno. E beto kukubama na kubasisa Kongo na kati ya mpasi. Matondo mingi na ngwilu ya mbote. Bika Nzambi ya lulendo diatisa beto, beto bana ya Kongo, na nzila ya mbote, na nzila ya yenge, na nzila ya lusalusu, na nzila ya mpulusu, mutindu beto ke kutubaka yawu. Na nkumbu ya Nzambi ya lulendo, ya Yesu Kristo, ya Mpeve ya longo, na bampeve ya batata ya beto, yina nyonso katukaka na Kongo. Beto ke kununga. Matondo na ngudi ya mbote, bantu ya Nzambi ke kunungaka toujours. Beno kutala boma ve. Beto kundima misiku yina ke kukwiza, yina beto ke kupesa beno, ya beto ke kudumisa misiku yina, ya ke mutindu nzasi me kubula, nzasi me kuduma, nzasi me kubwa, na kuyoka luzolo ya nkadi ya mpemba, na kutula luzolo ya Nzambi ya lulendo. Kaka na bilumbu yina ke kukwiza.